Ogbó, atọ́, àṣírí, ìwòlò ògún. Mo fẹ́ kọ́ Ifá. Tí a fi ń pa obì. Mo fẹ́ kọ́ Ifá tí a fi ń pa obì. Bẹ́ẹ̀ni. Ifá gbé ọ. Àṣẹ. Ọ̀rọ̀ awọ náà. Àṣẹ. Ifá ò fi yí ẹ. Àṣẹ. Bẹ́ẹ̀ ló máa rí. Àṣẹ. Agbára padà. Àṣẹ. Agbára ṣẹ̀dá. Àṣẹ. Tí a bá fẹ́ pa obì, èyí ni Ifá tá a fi ń pa obì láti inú odù Ifá Ògúdá méjì. Ifá sọ báyìí, ó ní kọ̀rọ̀jọ̀gbọ́n awo inú igbó. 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 Adébáfọlọmọ. Adébáfọlọmọ. Afẹ̀yìntì. Afẹ̀yìntì. Jẹ́ ọgbọ̀n obì. Jẹ́ ọgbọ̀n obì. Wọ́n lẹ́bọ ni kó ṣe. Wọ́n lẹ́bọ ni kó ṣe. Kílẹ̀ tó fi tì. Kílẹ̀ tó fi tì. Kó tó gbé ni. Kó tó gbé ni. Ẹyin. Ẹyin. Lẹ̀dú fi tì. Lẹ̀dú fi tì. Kó tó gbé ni. Kó tó gbé ni. Ẹyin. Ẹyin. Kílẹ̀ tó fi tì. Kílẹ̀ tó fi tì. Kó tó fúnni lájé. Kó tó fúnni lájé. Ẹyin. Ẹyin. Lẹ̀dú fi tì. Lẹ̀dú fi tì. Kó tó gbé ni. Kó tó gbé ni. Ẹyin. Ẹyin. Kílẹ̀ tó fi tì. Kílẹ̀ tó fi tì. Kó tó fúnni láyà. Kó tó fúnni láyà. Ẹyin. Ẹyin. Lẹ̀dú fi tì. Lẹ̀dú fi tì. Kó tó gbé ni. Kó tó gbé ni. Ẹyin. Ẹyin. Kílẹ̀ tó fi tì. Kílẹ̀ tó fi tì. Kó tó fúnni lọ́mọ. Kó tó fúnni lọ́mọ. Ẹyin. Ẹyin. Lẹ̀dú fi tì. Lẹ̀dú fi tì. Kó tó gbé ni. Kó tó gbé ni. Ẹyin. Ẹyin. Kílẹ̀ tó fi tì. Kílẹ̀ tó fi tì. Kó tó fúnni ní gbogbo rẹ̀. Kó tó fúnni ní gbogbo rẹ̀. Ẹyin. Ẹyin. Lẹ̀dú fi tì. Lẹ̀dú fi tì. Kó tó gbé ni. Kó tó gbé ni. Ẹyin. Ẹyin. That's from odù Ifá Ògúdá méjì. So Ifá said, whoever the odus comes out during the Dafa, Ifá said that person should over 30 pieces of obi to Ifá, so that Ifá wanted to really elevate that person and bless him abundantly. So ìyẹn ẹlẹ́ẹ̀kejì, Ifá ní kékeré awo nífọ kóṣẹ. Ifá ní kékeré awo nífọ kóṣẹ. Kékeré awo nífọ kóṣẹ. Kékeré awo nífọ kóṣẹ. Àgbà awo kò kóògùn àrùn. Àgbà awo kò kóògùn àrùn. Nígbà tágbà awo kò kóògùn àrùn. Olóhùn òróbì awo jẹ́. Olóhùn òróbì awo jẹ́. Dífá fún ọ ní tàpàlà. Dífá fún ọ ní tàpàlà. Dífá fún ọ ní ọ̀ṣàbàlẹ̀. Dífá fún ọ ní ọ̀ṣàbàlẹ̀. Adífá fún ọ ní yahoo. Adífá fún ọ ní yahoo. Níbi tí wọ́n ń fológun lọ́kọ. Níbi tí wọ́n ń fológun lọ́kọ. Pẹ̀lẹ́ o. Pẹ̀lẹ́ o. Ọmọjọ́ mi. Ọmọjọ́ mi. Nífìlà àṣà. Nífìlà àṣà. Mi ò jọ́ ẹ. Mi ò jọ́ ẹ. Nífìlà àṣà. Nífìlà àṣà. Tó bá dọjọ́ alẹ́. Tó bá dọjọ́ alẹ́. Mò ń bọ̀ wá. Mò ń bọ̀ wá. Akọ̀yàwó. Akọ̀yàwó. Wọ́n á máa bábo lọ. Wọ́n á máa bábo lọ. Pẹ̀lẹ́ o. Pẹ̀lẹ́ o. Ọmọjọ́ mi. Ọmọjọ́ mi. Nígèlè àṣà. Nígèlè àṣà. Tó bá dọjọ́ alẹ́. Tó bá dọjọ́ alẹ́. Mò ń bọ̀ wá. Mò ń bọ̀ wá. Aboyàwó. Aboyàwó. Wọ́n á máa bákọ lọ. Wọ́n á máa bákọ lọ. Pẹ̀lẹ́ o. Pẹ̀lẹ́ o. Jọ́ mi. Ní màṣó. Ní màṣó. Mi ò jọ́ ẹ. Mi ò jọ́ ẹ. Ní màṣó. Ní màṣó. Pẹ̀lẹ́ o. Pẹ̀lẹ́ o. Ayéròndó. Ayéròndó. Ọmọ jigini. Ọmọ jigini. Máa dáalé. Máa dáalé. Ẹṣin kì í kárí ní sísá. Ẹṣin kì í kárí ní sísá. Ẹṣin kì í kárí ní sísá. Ẹṣin kì í kárí ní sísá.
àgbò kì í kọjá jíjà. àgbò kì í kọjá jíjà. abẹ kì í kọrí ní fífá. abẹ kì í kọrí ní fífá. abẹ kì í kọ orí. abẹ kì í kọrí ní fífá. ní fífá. ológun kì í kọjá. ológun kì í kọjá. abẹ kì í kọrí. abẹ kì í kọrí. ifá kò kọ̀ mí o. ifá kò kọ̀ mí o. mọdẹ rẹ sà. mọdẹ rẹ sà. ifá kò kọ̀ mí o. ifá kò kọ̀ mí o. mọdẹ rẹ sà. mọdẹ rẹ sà. èyí ni orin ẹ̀ tí ì sàn from there. abẹ kì í kọrí o. abẹ kì í kọrí o. àgbò kì í kọjá. àgbò kì í kọjá. àgbò kì í kọjá. àgbò kì í kọjá. abẹ kì í kọrí. abẹ kì í kọrí. ẹṣin kì í kárí. ẹṣin kì í kárí. ifá kò kọ̀ mí. ifá kò kọ̀ mí. mọdẹ. mọdẹ. ìrẹsà o. ìrẹsà o. abẹ kì í kọrí. abẹ kì í kọrí. àgbò kì í kọjá. àgbò kì í kọjá. ẹṣin kì í kárí. ẹṣin kì í kárí. ifá ò kọ̀ mí. ifá ò kọ̀ mí. mọdẹ. mọdẹ. ìrẹsà o. ìrẹsà o. That's from Oturupon Ogbe. If I say wherever the road comes south during the divination, if I requested for Obi from someone that come for the Dafa, so if I said we will not even let any bad thing, or we will not let him face any obstacles, you know. If I said you should offer Obi whatever he wanted to use to appease Obi should be there a lot. So if I say he will be with him, so that's from Oturupon Ogbe. So Oturupon who bisi. Oturupon who bisi. Dífáfẹ́lẹ́ rí bisi. Dífáfẹ́lẹ́ rí bisi. Tí ó fòbì bẹ́kú. tí ó fòbì bẹ́kú. wọ́n lẹ́bọ̀ ni kó ṣe. wọ́n lẹ́bọ̀ ni kó ṣe. iṣẹ́ kí la wá fòbì yìí ṣe. iṣẹ́ kí la wá fòbì yìí ṣe. iṣẹ́ kí ni. iṣẹ́ kí ni. a ó fòbì yìí ṣe. a ó fòbì yìí ṣe. ìpẹ́. làwọ́ fòbì yìí ṣe. làwọ́ fòbì yìí ṣe. ìpẹ́. iṣẹ́ kí ni. iṣẹ́ kí ni. a ó fòbì yìí ṣe. a ó fòbì yìí ṣe. ọ̀yìn. làwọ́ fòbì yìí ṣe. làwọ́ fòbì yìí ṣe. ọ̀yìn. ọba olúwọnú. Àbòlúwọnú. Wọ̀mí nínú. Wọ̀mí nínú. Ọba olúwọnú. Ọbọlúwọnú. Wọ̀mí nínú. Wọ̀mí nínú. Ọba ọlọ́run. Ọba ọlọ́run. Lókọ̀láwọ́. Lókọ̀láwọ́. Kì í parun. Kì í parun. Àtẹ́lẹsẹ̀. Àtẹ́lẹsẹ̀. Kì í gbàgbé. Kì í gbàgbé. Ìrìn rírìn. Ìrìn rírìn. Gbogbo fátibákọ́. Gbogbo fátibákọ́. Kí n má gbàgbé ẹ̀. Kí n má gbàgbé. Kí n má mọ̀. Kí n má mọ̀. Kó máa wọ̀ mí nínú. Kó máa wọ̀ mí nínú. Kí n máa rántí ẹ̀. Kí n máa rántí ẹ̀. Tó